O, gatsudu bona. Oi, apelin ka. Kato. Apí sém hin. Kangkano lépé ngo gatkinto mek sili. Oi, bulum bang maje, tapi ma. Apí. Thailand magur apí. Hello guys, supak ongodém tégamtobo. Piece, এনেকুৱা piece হৈ গ'ল। Kato. Piece to kampé gatta. Sém odokké né omangé ursula sugela supak. Ajik pisot ké apídém extra pé léta. Kato. Sém baji kumule deki kung mane. Ngolukké apin molugé takbo. Odokké oidém ké mopénam duda. Oi ngoge ngapung lodam na lebiye. তাৰ পিছত bíkké yekung gísa langkula. Hey guys, siroké specially donam dé aika bong, kale takbo. Sé kobir dogot kétak alu guti, odokké ongo bilahi, apíng lagam ta, odokké sé koyok bajinam ongo piece. তাৰ পিছত sidé aji noinga, maim ka aji noingai. Odokké logote apong Bihu émna siro special sé bonang Bihu donam dé. Baki nolu tokabo pé sage. Ngo domada kano dubo. Apin osam dogela omadam hin gerik supo pai ko tulu gesangkang bek tato bulu katala. Urbi pai bumsin. Doye bo. Nolu kalu to. Meyum suma apa. ফুলকবি। Alu. Apiném to lapoi ko. Actually, méyum apiném dotomatu, émpil siro kono langkula. Kengsup tolu. Tup set tak jauh ko. Méyum oin apiném tolu toma. Along awa. Ida. Guys, odokké dopora gaipé. Doptobo like bilang, follow bilang. Suropé sogolo mébom. Happy Bhogali Bihu. Bye bye.